Благос, лемона, свага, сада и увек, и усе векове векова. Амин, красоту зажелев, славе Божие, у земойской нему благо угодио си. И уручени ти талан добрим трудом удвостручио еси. Njega radi borivši se do krvi, i otudi platu za muke svoje, kao mučenik primio si od Hrista Boga, njega moli da spase. Proslavljače tvoje Lazare. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode, ti si sve riječi svojom savršio i naredio zemlji da proizvedu raznovrsne plodove za potrebu i hranu našu. Ti si učinio te su tri mladića i Danilo hranjeni sjemenjem u Vavilonu. Bili svjetlih lica od onih odnegovanih u raskoši. Ti sam, sve dobri care, blagoslovi sjemene ova sa raznim plodovima i osveti vjerne koji budu jeli od njega, jer sluge tvoje prinesoše ovo tebi u slavu tvoju i čast svetoga mučenika Lazara i svih koji dadoše život za veru i otečestvo i uspomen oni koji preminuše u blagočestivoj veri pravoslavnoj. Ispuni blagi Gospode sve spasonosne molbe onima koji ovo ukrasiše i spomen vrše i daj im da se naslađuju vječnih dobara tvojih molitvom i prečiste vladarke naše Bogorodice i prisno Djeve Marije i svetoga mučenika Lazara i kosovskih mučenika čiji spomen vršimo i svih svetih tvojih, jer ti blagosilješ i osvećeš sve i svja, Bože naš, i tebi slavu uznosimo, bespočetnom ocu sa jedinorodnim tvojim sinom i presvetim i blagim životvornim tvojim duhom, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Sjati Bože, sjati greki, sjati besmrtni, pomiluj nas. Sjati Bože, sjati greki, sjati besmrtni, pomiluj nas. Sjati Bože, sjati greki, sjati besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i nini i prisno i o vijek i vjekova. Amin. Presvjeta Trojice, pomiluj nas, Gospode, oprosti grehi naši, a vladiko, oprosti bezakonja naša. Sjati, posjeti se li nemoši naše, imena Tvojega radi, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i nini i prisno i o vijek i vjekova. Amin. Oče naši, že jesi na nebesjeh, da sjati cije ime Tvoje, da prije carstvije Tvoje, da bude tvolja Tvoja, jako na nebesi i na zemlji, hljeb naš nasušni daž nam dnes, i ostavi nam dolgi naši, a jako že mi ostavljajem dolžnikom našim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od lukavago. Jer je Tvoje carstvo, sila i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hljeb i ovo vino duhom Tvojim svetim, jer si svet svakda sada i uvijek i u sve vjekove vjekova. Jer si svet svakda sada i uvijek i u sve vjekove vjekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hljeb i ovo vino duhom Tvojim svetim, jer si svet svakda sada i uvijek i u sve vjekove vjekova. Amin. Mučenika, prinosimo Ti, Gospode Bože, u Tvoju čast, za štedru žetvrebu si te žetveni, tvoj ime Oca, amin, Sina, amin, Svjatoga Duha, amin, svegda, ninje i prisno, i vo vijeki, vjekov, amin. Svjati mučenici, že dobri stradaše slovavše i vjenčavše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja duša naši. Slava Tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanije, i že propovjed Trojica jedino sušnaja. Isaije likoj djeva im je vo črevje i rodit sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, vostok im ja je... Posrijedi nas,
Da, podignut ćemo. Hristos među nama jeste i uvijek će biti. Hristos između nas jeste i uvijek će biti. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, molitva mi svetoga Lazara milostiven, očisti množestva sogrješeni naši, i ninje i prisno i vovijek i vjekov.